en lo más profundo de un bosque sereno, donde los rayos de sol apenas lograban filtrarse entre las ramas altas de los robles y abetos, vivía un pajarito muy especial. No era un ave cualquiera. Sus plumas brillaban como si cada una guardara la luz de la mañana, y sus ojos transmitían una ternura que conmovía a cualquiera que lo mirara. Desde tempranas horas revoloteaba de rama en rama, cantando notas suaves que parecían arrullar al propio bosque. Pero había algo en él que lo distinguía aún más, una costumbre extraña, casi mágica. Cada día, sin importar si llovía o brillaba el sol, recogía una pequeña piedra del suelo. No era una piedra común. Para él, cada una guardaba un instante vivido. Con el pico, tallaba sobre la superficie rugosa una marca, un símbolo, una palabra que representaba lo que había sentido, visto o aprendido. Algunas piedras contenían la alegría de un amanecer dorado, otras guardaban la tristeza de una rama rota por la tormenta. Con cuidado, guardaba cada piedra en una pequeña bolsa de tela que siempre colgaba a un costado de su ala. Para el pajarito, aquello no era un peso, sino un tesoro, la certeza de que nada de lo que vivía se perdería jamás. Creía con toda su inocencia que los buenos recuerdos lo harían sonreír en días grises y que los malos, al quedar escritos en piedra, dejarían de doler dentro de su pecho. Pero lo que parecía un juego dulce, con el tiempo empezó a transformarse en una carga. Y aunque él no lo notaba todavía, cada día estaba dando sus primeras alas a una historia que cambiaría su vida para siempre. Al principio, todo parecía un sueño. La pequeña bolsa, ligera y cómoda, acompañaba al pajarito en cada vuelo. Él la miraba con orgullo, como si llevara en ella el mapa de su propia vida. Cada piedra brillaba de un modo especial bajo la luz del sol, y él se sentía fuerte por conservar en su poder cada emoción, cada recuerdo. El bosque entero parecía celebrar su entusiasmo. Las mariposas revoloteaban cerca de él, los ciervos lo observaban con admiración, e incluso los arroyos parecían cantar con más alegría cuando él pasaba. El pajarito volaba alto, confiado, convencido de que estaba construyendo un tesoro único. Pero mientras más días pasaban, más piedras se acumulaban. La bolsa comenzó a volverse un poco más pesada, aunque él no le dio importancia. Es solo parte del viaje, pensaba. Y así, con el corazón lleno de ilusiones, seguía guardando recuerdos sin detenerse a notar que sus alas se agitaban cada vez con más esfuerzo. Los primeros signos de cansancio eran apenas perceptibles. Un pequeño jadeo al llegar a lo alto de un árbol, un descanso más largo en las tardes, un vuelo que tardaba un poco más en alcanzar el cielo. Pero el pajarito, confiado, no veía peligro en ello. Para él, todo era parte del mismo canto de la vida, sin imaginar que en cada piedra había un peso que tarde o temprano reclamaría su precio. El cambio comenzó lentamente, casi en silencio, como esas transformaciones que nadie nota hasta que ya son imposibles de ocultar. Cada piedra añadida parecía insignificante, pero juntas iban construyendo un muro invisible que lo alejaba de la ligereza que había sentido al comienzo. El vuelo, que antes era un juego natural y fluido, empezó a convertirse en un reto. Sus alas golpeaban el aire con más fuerza y los descansos se hicieron cada vez más frecuentes. El pajarito seguía convencido de que todo estaba bien, de que cada esfuerzo era una prueba de su fortaleza. Sin embargo,
Había momentos en los que miraba hacia arriba, al cielo azul, y sentía que no podía alcanzarlo como antes. Esa sensación le provocaba una punzada en el pecho, un recuerdo vago de que algo no estaba del todo bien, pero inmediatamente se decía a sí mismo que no debía preocuparse. Lo importante es que cada recuerdo esté seguro conmigo. Así, el bosque empezó a percibirlo distinto. Algunos animales lo veían con ternura, otros con preocupación. El río, que lo escuchaba cantar cada mañana, notaba que su voz ya no tenía la misma frescura. Era como si poco a poco, sin darse cuenta, el pajarito estuviera perdiendo su verdadero regalo, la ligereza que le permitía volar sin miedo. Un día, en medio de uno de esos vuelos pesados, el pajarito se encontró con un búho anciano que lo observaba desde lo alto de un roble. El búho era conocido en todo el bosque por su sabiduría, y su sola presencia imponía respeto. Con ojos grandes y serenos, miró al pajarito y le preguntó con calma: ¿por qué cargas esa bolsa tan llena, pequeño? El pajarito, con una sonrisa cansada, respondió: porque aquí guardo mi vida entera, cada alegría, cada tristeza, cada lección que aprendí. El búho inclinó la cabeza, pensativo, y luego replicó: pero dime, ¿aún vives en el presente? ¿O estás intentando volar con el peso de todos tus ayeres? La pregunta resonó como un eco en el corazón del pajarito. Nunca había pensado en ello de esa manera. Para él, la bolsa era un símbolo de orgullo, no de carga. Sin entender del todo, decidió no darle importancia. Con un aleteo más pesado de lo normal, se despidió del búho y siguió su camino, sin notar que ese breve diálogo había encendido una chispa de duda en lo más profundo de su ser. Pasaron semanas y la bolsa ya no era un pequeño saco ligero, sino un peso desbordante que apenas podía sostener. Cada piedra nueva ocupaba un espacio que parecía inexistente, pero allí estaba, sumándose al montón. El vuelo se volvió torpe, lento y doloroso. En los días de lluvia, las piedras mojadas hacían aún más difícil alzar el vuelo. El pajarito jadeaba, se posaba más tiempo en el suelo, y lo que antes era un cielo lleno de posibilidades, ahora parecía un techo demasiado alto para alcanzar. Había perdido la ligereza, pero lo más doloroso era que no se daba cuenta del todo. Creía que solo estaba cansado, que pronto recuperaría fuerzas. No entendía que la verdadera causa estaba en la bolsa misma. Una tarde gris, mientras intentaba volar hacia un refugio, sus alas cedieron y cayó pesadamente. El impacto lo dejó herido, bajo el peso mismo de las piedras que alguna vez creyó un tesoro. El bosque enmudeció. El búho lo observó desde lejos, con tristeza, comprendiendo que las palabras que una vez pronunció habían sido olvidadas. Y allí, bajo la lluvia, el pajarito descubrió con dolor la verdad. Había intentado cargar demasiado. La noche en que cayó exhausto bajo la lluvia, el bosque entero se volvió un espejo de su dolor. El agua corría por entre las hojas, golpeaba la tierra y arrastraba las piedras que habían caído de la bolsa. El pajarito, mojado y temblando, intentaba levantarse una y otra vez, pero sus alas no respondían. En medio del silencio roto por el sonido del aguacero, apareció nuevamente el búho. Descendió con suavidad, como si el aire mismo lo sostuviera, y se posó a su lado. Con voz serena le dijo: «Pequeño, la vida no te pide que cargues todo lo que vives.
Te pide que lo sientas, lo aprendas y lo dejes ir. El pajarito lo miró con lágrimas mezcladas con lluvia en su plumaje. No comprendía del todo, pero en el fondo sabía que había verdad en aquellas palabras. El búho permaneció allí, bajo el aguacero, sin moverse, como si con su sola presencia buscara recordarle que no estaba solo, que todavía había esperanza incluso en medio de la tormenta. Los días siguientes fueron de lenta recuperación. El búho lo visitaba cada atardecer, llevándole semillas frescas y agua de un riachuelo cercano. A veces no decía nada, simplemente lo acompañaba, dejando que el silencio fuera un bálsamo. El pajarito, aún débil, comenzó a escuchar con más atención. Ya no era el mismo canto alegre de antes. Ahora su interior se llenaba de preguntas. ¿Y si he estado equivocado todo este tiempo? ¿Y si lo que yo llamaba tesoro era, en realidad, una trampa? Esa duda crecía en él como una semilla nueva. Observaba cómo el río corría sin detenerse, cómo las flores se abrían y cerraban cada día sin aferrarse al sol que ya había pasado. La naturaleza misma parecía mostrarle una lección que nunca había querido ver. Nada permanece fijo y todo sigue su curso. Y en esa observación, en medio de su fragilidad, empezó a comprender que tal vez el peso que cargaba nunca había sido necesario. Una tarde, el búho lo llevó a la cima de una colina desde donde se veía todo el bosque. El horizonte parecía infinito, pintado con tonos dorados y violetas por el sol que se escondía. «Mira», dijo el búho con calma, «todo lo que ves cambia cada día. El cielo nunca es el mismo, las ramas nunca son idénticas, el río nunca se detiene, y sin embargo, todo sigue siendo hermoso». El pajarito observó en silencio, sintiendo por primera vez el peso de su bolsa, no como algo natural, sino como un obstáculo. Pensó en lo liviano que sería volar sin ella, en lo alto que podría llegar, pero enseguida sintió miedo. ¿Y si al soltarla olvido quién soy? ¿Y si pierdo todo lo que he vivido? El búho, como si pudiera leer sus pensamientos, añadió: «No se trata de olvidar, se trata de recordar de otra manera. Las piedras no son tu vida, pequeño. Tú eres tu vida». Las palabras del búho se clavaron en su corazón. Esa noche, mientras el bosque dormía, el pajarito abrió la bolsa y observó todas las piedras acumuladas. Algunas llevaban grabados que recordaban momentos dulces. El primer amanecer que lo hizo cantar, la rama favorita donde descansaba cada tarde. Otras, en cambio, eran ásperas y frías, llenas de recuerdos dolorosos, tormentas que lo habían hecho temblar, pérdidas que lo habían marcado. Mientras miraba aquel montón, se dio cuenta de que no podía distinguir cuál era cuál. Todas se habían mezclado en un mismo peso. Se preguntó entonces: ¿de qué sirve guardar cada instante si al final no puedo volar con ellos? Esa noche lloró en silencio, no de tristeza, sino de liberación. Por primera vez, aceptó que había algo que debía cambiar, y aunque todavía no sabía cómo hacerlo, supo que el primer paso era reconocer que ya no quería seguir cargando con todo aquello. Al amanecer, con el canto tímido de los grillos desapareciendo, el pajarito tomó una decisión. Se acercó al río, llevó consigo la bolsa y se detuvo en la orilla. El agua corría clara y fresca, iluminada por los primeros rayos del sol. Temblaba, no de frío, sino de miedo. Cada piedra en esa bolsa representaba algo que lo había definido hasta ahora. Soltarla era como renunciar a una parte de sí mismo. Cerró los ojos, respiró profundo y escuchó el murmullo del río.
Era como si le dijera que confiara, que todo seguiría bien. Entonces, con un último suspiro, dejó caer la bolsa dentro del agua. El sonido de las piedras hundiéndose se mezcló con el correr del río. El pajarito sintió un vacío extraño, pero también una ligereza que jamás había experimentado. Abrió los ojos y miró el cielo, y por primera vez en mucho tiempo sintió que podía alcanzarlo de nuevo. El primer vuelo después de soltar la bolsa fue distinto a cualquier otro. El pajarito abrió sus alas con timidez, temiendo que todavía no pudiera elevarse, pero al batirlas, sintió que el aire lo sostenía con una suavidad nueva, como si el cielo lo hubiera estado esperando todo este tiempo. Subió más alto de lo que jamás había llegado, atravesando las copas de los árboles hasta alcanzar la luz plena del sol. El viento le acariciaba las plumas, y su canto, que había estado apagado durante tanto tiempo, volvió a brotar con fuerza y alegría. No era un canto cualquiera, era un himno de libertad. Los animales del bosque lo miraban desde abajo, sorprendidos de ver a aquel pequeño pájaro que días antes parecía derrotado, elevarse ahora con tanta ligereza. En lo profundo de su ser, comprendió que había recuperado algo más que la capacidad de volar. Había recuperado la confianza en sí mismo y en la vida. Con cada día que pasaba, el pajarito redescubría la belleza del bosque, como si lo viera por primera vez. Los colores parecían más vivos, los aromas más intensos, los sonidos más nítidos. Ya no sentía la necesidad de grabar todo en piedras. Ahora lo grababa en su corazón. Cuando veía un amanecer, simplemente lo vivía. Cuando encontraba un fruto dulce, lo saboreaba con gratitud. Cuando la lluvia lo mojaba, en lugar de quejarse, abría sus alas y bailaba bajo las gotas. Era como si cada instante fuera un regalo y no algo que debía ser guardado. En ese proceso, el pajarito también empezó a notar algo más. Los demás animales, al verlo tan feliz y ligero, se sentían inspirados. Algunos comenzaron a soltar cargas invisibles que llevaban consigo. La ardilla dejó de acumular más de lo que necesitaba. El ciervo dejó de mirar atrás con miedo, y hasta las mariposas volaban con más confianza. La transformación de uno se estaba convirtiendo en la chispa para transformar a muchos. El búho, que lo observaba todo desde lo alto de un roble, sonreía con satisfacción. Había visto cómo el pajarito se hundía bajo el peso de sus recuerdos, y ahora lo veía renacer más fuerte y luminoso que nunca. Una noche, bajo la luna llena, se acercó de nuevo a él. «¿Qué sientes ahora que vuelas sin tu bolsa?», preguntó con calma. El pajarito lo miró y respondió con un brillo en los ojos. «Al principio tuve miedo. Pensé que al soltarla perdería todo lo que era, pero ahora entiendo que no me perdí. Me encontré». El búho asintió en silencio, orgulloso de la lección aprendida. Ambos permanecieron allí, bajo el cielo estrellado, compartiendo un silencio que decía más que cualquier palabra. Era un silencio lleno de gratitud, de aprendizajes y de una certeza. El pequeño pájaro había cambiado para siempre, y con él, el bosque entero. Con el paso del tiempo, el canto del pajarito se convirtió en algo más que un sonido alegre. Se volvió un mensaje. Cada nota transmitía esperanza. Cada melodía hablaba de la importancia de dejar ir lo que nos ata y de abrazar lo nuevo que llega.
El bosque comenzó a reunirse cada tarde para escucharlo cantar. Animales grandes y pequeños, desde zorros hasta conejos, se sentaban en círculo alrededor de su rama favorita, dejándose envolver por aquellas notas que parecían sanar heridas invisibles. El pajarito ya no cantaba solo para sí mismo, ahora lo hacía para todos, para recordarles que la vida siempre tiene espacio para empezar de nuevo. Y lo más sorprendente fue que, mientras más compartía su canto, más ligero se sentía. Había descubierto que soltar no solo alivia, sino que también abre espacio para dar y recibir amor. El bosque entero cambió gracias a la nueva visión del pajarito. Los árboles parecían más verdes, los arroyos más cristalinos, incluso el aire se sentía más fresco. No era magia en el sentido literal. Era el resultado de un corazón que aprendió a vivir ligero y contagió esa ligereza a los demás. El búho solía decir que cuando un ser encuentra la paz, todo a su alrededor florece. Y eso era exactamente lo que ocurría. El pajarito, que antes se veía débil bajo el peso de sus recuerdos, ahora era símbolo de fuerza, de esperanza y de libertad. Cada vuelo suyo era un recordatorio de que el pasado no debe ser una cadena, sino una lección que nos impulsa hacia adelante. Y aunque todavía había días nublados o lluvias fuertes, ya no tenía miedo. Había aprendido que nada podía quitarle lo más valioso que tenía, la capacidad de elegir cómo vivir el presente. Un día, mientras el sol se escondía y teñía el cielo de tonos anaranjados y púrpuras, el pajarito se posó en lo más alto de un roble antiguo. Desde allí, contempló el horizonte y por primera vez en mucho tiempo pensó en su bolsa perdida. No con nostalgia, sino con gratitud. Comprendió que, aunque le había causado dolor, también le había enseñado una gran lección. Lo que más pesa no es lo que llevamos en las manos, sino lo que guardamos en el corazón sin soltar. Y entonces, mirando hacia las nubes doradas, susurró: «Gracias por lo vivido, pero ahora vuelo libre». Esa noche durmió tranquilo, sabiendo que no había perdido nada, sino ganado ligereza. El tiempo siguió su curso, y la historia del pajarito comenzó a contarse de rama en rama, de nido en nido. Los animales transmitían a sus crías aquel relato de un ave que casi se perdió bajo el peso de su pasado, pero que aprendió a soltar y volar de nuevo. La leyenda se convirtió en parte del bosque, y con los años, cada nuevo habitante encontraba consuelo en esas palabras. Incluso los árboles parecían susurrar su enseñanza con el viento: vive ligero, vive presente. Y aunque el pajarito no buscaba reconocimiento, se convirtió sin quererlo en un símbolo de esperanza para todos. Él seguía cantando y volando, sin saber que su experiencia ya estaba inspirando generaciones enteras de seres en aquel bosque. Con los años, el pajarito aprendió que volar ligero no significaba olvidar el pasado, sino honrarlo sin dejar que lo encadenara. A veces, en noches tranquilas, recordaba alguna de aquellas piedras que había grabado con tanto esfuerzo. Pero ahora lo hacía con una sonrisa, sin dolor. Sabía que cada recuerdo tenía un propósito, y que todos lo habían llevado hasta donde estaba. El búho, cada vez más anciano, le decía: «Lo que viviste es parte de ti, pero no es todo lo que eres. Lo que eres se construye en cada batir de tus alas». Y el pajarito, con un corazón agradecido, respondía: «Entonces, seguiré batiendo mis alas hasta el último día». Y así, la relación entre maestro y aprendiz
se convirtió en un lazo eterno de sabiduría compartida. Llegó un día en que el búho ya no estuvo más. El bosque lo despidió en silencio, con respeto y lágrimas contenidas. El pajarito sintió un vacío, pero en lugar de llenarlo con nuevas piedras, lo llenó con canciones. Cantó durante días, dedicando cada melodía a la memoria del sabio amigo que le había mostrado el camino. Y mientras cantaba, comprendió que las enseñanzas del búho no se habían ido, estaban vivas en cada palabra que él repetía al volar. El dolor se convirtió en gratitud y la ausencia en inspiración. El bosque, una vez más, aprendió de su resiliencia, que incluso la pérdida puede transformarse en un puente hacia algo más grande. Y así, el pequeño pajarito vivió sus días como un guardián invisible de esperanza. Su vuelo ligero, su canto y su historia se convirtieron en un recordatorio eterno para todos, que aferrarse al pasado solo nos roba el presente, pero que soltar nos devuelve la vida. En cada amanecer, cuando abría las alas para saludar al sol, sentía que el bosque entero respiraba con él. Y aunque algún día también dejaría este mundo, sabía que lo importante no era cuánto había vivido, sino cómo había decidido hacerlo, porque había aprendido la lección más valiosa de todas, que vivir ligero no es olvidar, sino aprender a seguir adelante con un corazón libre. Y con esa certeza, el pequeño pajarito se perdió un día en el horizonte, dejando tras de sí un eco eterno. Vuela ligero, vive presente, ama siempre.